Muntina um sopi u le nao, tuni chan geiya Prayer Warrior Women channel support ana bol jing ho jouse le ana ve jinga feedback le comments hin pe jing ho jouse chunga Pakai minin nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Tuni nikho a kahin seinom chu ahile, hiche Prayer Warrior Women channel hi adehset a inam sung le igam sung uva minu khangdong te ho a dinga lhase le prayer warrior te hin webinar ana kineipi ji a, topic jat chom chom mangcha a, mi resource person ana ki invite ji a, ana kibol ji ho chu, minu khangdong koi tabang online a hung pang theilou, aphat le amun a hung pang theilou hon, i umna mun cheh uva ina vet ji theina diuva, hiche video ho share bol theina dinga chu, hiche Prayer Warrior Women channel hi ana kisem ahin ahi. Ahinla, vangset umtah in, inam sung le igam sung ahung boi tah jeh in, hiche webinar ho jong chu dei bangin, plan bangin ahung che jom jing thei tapon ahi. Hiche toh kilhonin, ningkum 2023 a pat chun Pathen in kalungthim sunga inampi uva dinga nasatah a burden eipeh khat chu, taona a minu te hon pan nasatah a ilah keu hilouvin, ichate ho hi Pathen thu ihetsah lou poupou uva, Pathen ahin neilou uva, Pathen thu asung uva aum lou poupou uva ahile, nikhat tengle, tua ithoh nau sanga nasa joh a next generation a hi chonsetna lang hita ta, genthei hahsatna hijongle, ihin nei be cheh theiu ahi ti Pathen eihoulimpi na khat ahi jeh in, hiche toh lhon chun Christ Center Family kiti, hiche hi adehset a main a chu Bible study. Hiche Bible study hi chate ho lunglut theina dinga quiz base a hung kibol ahi jeh in, tuni hin hiche hi Prayer Warrior kiti channel hi Christ Center Family kiti a hung kikhel ding ahi ti chu tuni chan geiya support ana bol jing ho koma kahin share nom, kahin seinom ahin ahi. Tuni chan geiya hiche Prayer Warrior jong support ihin bol jing uva, ina vet jing uva, share ibol jing bang uvin, hiche Christ Center Family kiti channel a hung kikhel ding jong hi adehset a minu le chate hon Bible study a phat mankhom ding dan, Bible study hung kishare jing ding, parenting chungchang hung kishare jing ding, nupa kikah relationship chungchang hung kishare jing ding ahi jeh in, amasa a Prayer Warrior support ina bol jing bang uva, support ina bol jing diuvin Pakai min ikitem cheh uvin ahi. Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh cheh tauhen, kakipah e.